Salam alaikum, ça fait plaisir de vous accueillir dans une nouvelle session de notre émission à SMAC. J'espère que ça s'est super bien passé la semaine. Après une longue journée de travail, je suis alaikum, et surtout alaikum. SMAC, comme vous le savez, c'est toujours ce qu'il y a de mieux, la crème de la crème. On va vous chercher à Khermakin, Moustijdat, le Finnia, ou le Moussekia, ou le Cinémaïa, ou le Makin. Lyon, on a le plaisir d'avoir trois personnes, trois artistes pour le prix d'un. On a le plaisir d'avoir trois grands messieurs des Molos, le Moussekia, les tant dans la musique, la créativité, la composition, le chant ou là le management. On a le plaisir d'avoir un collectif. Les Jaïb Nar avec un morceau remixé entre rock, dance et franchement c'est de la bonne musique. Moufid Sbaï, DJ Maestro Mix et Babel sur Medina FM. Yaman داري حاضرين كلشي بخير مرحبا بكم مفيد دي جي مايسترو ميكس بابل اي كي اي مش عادي مرحبا بكم صاي بليزير دو فوز اكوي اخويا شكرا بزاف شكرا على السيده صافي المده هذه وانا كنحوم عليكم دابا شفتو انت ريشيرشي مرحبا بكم مرحبا بكم صاي بليزير جيتو اون فورس الدراري اللي كنعرفكم دو بيزمان تبارك الله كل واحد فيكم غيس في الموسيقى ان غروز كارير كل واحد عنده ما يقول اي لا ديسيزيون دو رالي فو فورس ديرو ان كوليكتيف بيناتكم دو كريي ان برودوي انصومبل مزيان صراحه هاد لا سي دو لا بيزمان سونس بخير ولكن علاش حتى لدابا شنو هو اللي جعلكم انا عاد ديروا الديكليك انا شكون اللي يجاوبني باش عليكم ما تزربوش سي عادي اللي جاب هو الاول الديكليك بغينا نديروا لا بروموسيون كما كتعرف راه الالبوم ديال بابيل ان شاء الله غادي يخرج اوكي بانتاج مغرب الثقافات وكنا بغينا نديروا بروموسيون باسكو بابيل ديجا تعرفات مع رضوان في 2012 وبغينا عاوتاني نذكروا بها الناس سي تي ليدي ديال مفيد باش نديروا ان ريميكس وديك الساعة عرف عليا عرفنا على مايسترو ميكس اون ترافاي انصوم Donc c'est une stratégie plus ou moins bien étudiée, mais 2012, génération Mawazi, on sait que Babel a gagné genre rock, c'est ça rock et rock alternatif. Donc 2012, le morceau ma Red One, ma Roi Pakrou, ma les lauriers qui nous ont produit ça, un morceau Where, qui les prater, et puis Kim Mawazi un petit vide. Et d'abord le comeback. Le comeback en force avec un bon morceau, avec un bon clip, avec une bonne production, un peu dance, tendance actuelle. C'est une bonne chose parce que nous sommes là, nous sommes en force. Inch'Allah. On a le remix, le single qui Feels Alright, pour que les gens se pensent, comme je disais, qu'il y a un vide. باش يعاودوا يتفكروهم اتخافيغ هاد لو سينغول بطريقه اخرى نقولوا كان انفيد غير ميدياتيك مي سينو كوتي ميوزيكال كدو راه بابيل كان حاضرين بزاف يعني فليسين دامين فليسين وي اكزاكتومون فليسين مي لا برودكسيون كانت واقفه جوستومون دابا خدامين او فيغ ميزو خدامين انت دابا تو غالي لي دو بارتي مشيتي عند دي جي مايسترو ميكس مشيتي عند بابيل جمعتي بيناتهم باش نعطي واحد اللون اخر وداك الشيء كيتشاف في لو سيناريو دو كليب الكليب اللي زوين عجبني بزاف في واحد ليدي واعره في كومون لا شوز سي فات في واحد لا ترانزيسيون انتر دونس اي دونس اون باري دو تو سا مي انت هو خط الوصل بيناتهم جوج اكزاكتومون دونك دي جي مايسترو ميكس انت جيت مع عالم اخر rien à voir avec le rock, rien à voir avec toute cette musique, mais t'as trouvé le juste milieu comment mixer le morceau. Ou je me disais que c'était quelque chose de là du tout, le rock, aslan quand c'est le minimum, on a le bac d'élu où j'ai trouvé Nirvana. Exactement, Nirvana, Metallica, Guns N' Roses. Donc c'était la musique de l'époque. Voilà, donc bah je me suis mis le refrain de Babel. J'étais dans le khater. Donc les accords fait waari donc ce qui fait déjà j'ai l'idée à nous il der future house donc bien sûr Mofid Gusnanaouya on a proposé quelques styles Jarbo Trance mais bon la future house ben il y a le truc qui va aller le mieux le résultat est super en conclusion à la Don Diablo je suis à la sauce Don Diablo magnifique je vous rappelle juste on est sur Medina FM avec vous en live jusqu'à 20h le 05 30 50 11 12 16 standard c'est le 5 35 appelez passez une dédicace posez des questions aux artistes c'est possible le morceau le remix de Feel So Right 2019 le remix par DJ Maestro Mix sera mis en justement pour te parler du morceau. Ou quand je l'ai fait la capella ou là vous avez repris les sessions de voix. Comment vous avez travaillé? J'ai mis les stems. Kamlin Jaouni. Donc voilà tout entier. Je dédie que ça mais voilà la voix autre. Dire ça à ma sauce avec ma propre compression, mes propres effets ou là. Dire ça outre les accords tu vois moi. Dire mes propres accords ou ça fait FMT.
les drames, les. D'abord, on passe du côté technique de la chose. On va technique, on va le musique, on va entrer dans la culture, on va faire une petite présentation globale de chacun, tout à chacun, parce que là, on a un peu de Maestro Mix. Maestro Mix, tu es ghost producteur pour le musique depuis longtemps. Je sais que tu ne peux pas en parler, que tu ne veux pas dire le nom, mais je vais en parler. Tu es ghost producteur d'un DJ mondialement connu, subhanallah. Qu'est-ce que tu as fait? Maestro Mix. ولد 81 وتنقص عامين سير الله فوالا انا من في الدومين دو دومين لا برودكسيون ميوزيكال دونك من 2003 اوكي je bosse في الدومين فينانسي فينانسي ميوزيك اه يا سلام بانشي غريب انا Ok, d'accord. Donc depuis 2003, tu es dans la musique. Dans la musique, voilà. Des labels, des Unique Production, okay. Les États-Unis, un label italien. Deux labels russes. Voilà. À partir du label russe, m'avait proposé de produire de la musique pour un DJ très connu. Un célèbre DJ mondialement connu. J'ai fait sa musique, mais j'ai eu d'autres propositions d'autres DJ. Je commençais à faire la chose. Moi, Mathieu, c'est 2003, entre 2003 et 2018. C'est quoi un ghost producteur? Les mecs qui font, c'est quoi un ghost producteur? Je n'ai pas la définition. Alors, je suis un DJ mondialement connu. Un DJ mondialement connu. Et c'est quoi un ghost producteur? Qui j'ai un DJ mondialement connu? Qui de la musique, qui a des références tracks. Ok. Donc, 3-4 tracks. Je veux des trucs pareils. D'accord. Ça fait, je lui fais une petite proposition. Je m'éclipse. Tu prends les droits ou tu payes pour non, ton travail? Non, je prends la thune, je prends pas les droits. Là, t'es payé pour ton travail. Ah, là, il y a. Axel Léon. Ah, Léon, ça fait. Ouah, il y a un peu de paras. Mais je suis là. C'est un peu d'attriche, mais c'est pas là. Kainatif domaine flap aussi. Les Ghost Riders, tu vois, il y a des personnes qui n'ont jamais écrit leur musique ou qui te voient rassembler comme quoi c'est des rails. Ou là, tu as des top lines, les choses que je dis. Cinéma aussi, les scénarios. Il y a des scénaristes. Mohamed a un scénario qui chérit des scénarios, mais tu as dit les mamans refins. J'ai eu qui des rassembles, ouais, c'est lui scénariste. Hamakan. Ah, ouais, c'est. Il y a domaine Kain Smith. Le make-up, là. Donc du coup c'est un fanan, c'est un chauffe que t'es un jeune talentueux, un dick bzaf de l'fan dick un producteur khater, je te propose d'être mon ghost producteur, je te paye pour le travail, ou on khrej mo sekhchik bsmiya diali, ou on dir boum bia. Safi. Voilà, ghriba lqatiha ça. Et c'est comme ça que ça marche. Justement حيت انا à l'époque je voulais de la thune. Là, c'est normal, ça va de soi, Allah. Et en même temps, c'est une bonne expérience, mais bien sûr, j'ai huilé mon expérience, mes skills. Et tu sais que ta musique, elle marche. Voilà, elle a accepté. Donc, qu'est-ce qu'on a une certaine confiance, mais qui prend le hic à chaque artiste, il cherche la reconnaissance du public. Normal. Qu'est-ce qu'on prend entre les professionnels, mais. Mais ce que tu veux, c'est la reconnaissance du public. Et d'abord, Maestro Mix, d'abord. I'm here. Moufid. Moufid. Pour te dire. Pas mal de Kenojo, pas mal de managers, soit des pseudo-managers, donc Sahab Shkair qui sont des managers. Sans citer de nom, moi-même. Tu m'as fait essayer de faire de Au départ, on a parlé de thunes, avec les chauffes, mettre du maïf, tes flous, les voilos. L'essentiel, c'est qu'on avance. Bon, gros, soit. Ça me fait, c'est de trop de mal. لا والو انا ندوزو لايف انستغرام خلي من الدهن واش خلي من الدهن ان توكا سافي بليزير دري مرحبا بكم ندوزو على المفيد وي وي ندوزو على المفيد نعرف عليه مفيد شتو كوني دوبي لونتون صديق واخ تبارك الله وعارف الموسيقى خدمتي مع بزاف لي جروب بزاف ديال الناس اللي بينتيهم وخرجتيهم الارض واقع منهم دايما الجروب ادرينالين اللي ما كانش كيعرفو حتى واحد tu es parti d'initiative de groupe tu l'as mis زعما sous les projecteurs lancetihom et tout ولكن بزاف ديال الناس اللي خدمتي معاهم خو بيك الطابيه وتلعبات بيك الوغ كو انت ظريف بزاف ولا شنو واقع؟ انا ظريف بزاف وما كنتحاسبش لا واش ما كديرش اوراق قانونيه ما كتسنيش ديغنييرمون وليت كندير الوراق القانونيه واخا دير اوراق قانونيين ومن بعد كاين المحاكم كاين القانون كاين بزاف الامور غتضيع الوقت في المحاكم ياك غتضيع الوقت في المحاكم لارتيست اللي غادي يدعيه اصلا ما عندوش فلوس اوكي شنو غتربح منه؟
كاين لي غوست افوكا ما كاينش لا تربح منه غادي تربح منه فهمتي دونك فعاود ما تضيع الوقت معاه في المحاكم والطيما غتكمل الطريق ديالك وغتنساه هو وتخليه في بلاصه وتكمل مع واحد اخرين وكيلاقيك الله مع واحدين اخرين اللي زعما احسن منه. مفيد السباعي خدام مع بزاف ديال الارتيست زعما من اعظمهم اللي كنحترمو بزاف حميد بوشناق حميد بوشناق سفيان النحاس ليلى غفران ليلى غفران زيد لا ليست طويله ليلى غفران رفيق كاديل مايسترو ميكس دابا مايسترو ميكس بابيل بابيل صاحبي وخويا وكنتعرفو سنين وكانوا زعما هادشي هضرنا عليه شحال هادي وليسته طويله ليسته طويله وهاد هاد اللي مشاو اللي مشاو دونك مفيد مفيد انت جو سي كو تي ترافايت انت دون دومين دو فينونس جوستمون دونك دون ميم دومين مي عندك لا باسيون دو لا ميوزيك انت تي كلكان اللي كيدير هادشي افيك باسيون افيك باسيون كنقول دائما انا كندير هادشي افيك باسيون الفلوس تقدر تجي من بعد ماشي مشكل اوكي مي واحد يكون ريغلو نيشان نتقاتلوا جميع ونوصلوا لوبجيكتيف ديالنا. لافونتاج اللي فيك انك ما دايرش هادشي خدمتك انا خدمتك عندك حياتك عندك دابا انت داير هادشي يعني كتبغي الدومين مانجمنت دومين ارتستيك تو ام لي ارتست كي سون سيريو دابا بهاد الساعه كتخسر على الموسيقى اكثر من الموسيقى كتدخل اكزاكتومون وي ما كتربح والو ابار الى كانوا كيكو فيستيفال ولا شي حاجه مي ما كتربح والو واللي اللي بعث لي زارتيست فاش كتخدم معاهم بنيتك وما كطلب منهم والو بعض المرات كيفكروا كيقولوا او كيفاش السيد هذا كيخدم معنا كيطلب منا والو دونك دخينا دونك هذا راه كيربح مورانا الفلوس او لا كيدير شي حاجه ولا انا دونك ما فاهمش بانه راه ما عرفنيش مزيان دونك انت ما كتعرفنيش مزيان مي كندير معاك هذا الشيء اللي خدمتي معاه بزاف وبينتيه هو اشنيم واحد كان طلونسا مزيان تبارك الله هذه مده صراحه من نهار صافي حبس الثانويه بقى في بلاصته حتى هو بزاف منهم بزاف منهم يعني ماشي كان ادرينالين بزاف هما يعني راه عندي واحد ليست طويله حتى من بعد عاد مفيد درتي بزاف ديال ديكلاراسيون سور لا بريس بارابور ماناجير بارابور لا جيرونس لا جيستيون ديماج بزاف الامور اللي بزاف ديال الامور تيبلوك انت كونتراديكتوار في البلاد انت زعما ماشي واحد اللي كيمضغ هضرته انا كتخرج بواحد التصريحات في شي قصيد كنقول داك الشيء اللي كاين وحيت كرشي ما فيهاش العجينه يعني ما كاينش المشكل فهمتي نقدر نقول اي حاجه الواحد ما عنده ما يصور مني ما عندهم يصور مني كيما قلت لك كرشي ما فيهاش العجينه دونك كنقول المشاكل اللي كاينين اللي واقعين ما كاينش الخواط اوكي اوكي كنت نبار دا ماناجير دابا انت واش ماناجير بروديكتور ولا تقدر تحول سباعي مفيد للابيل شنو بوسيبل كندير الماناجمنت وكندير حتى لا برودكسيون حيت بزاف الناس ما كيعرفوش حتى شنو هو الفرق ما بين الماناجير وحتى لا برودكسيون راه فيها وفيها كاين اللي برودكسيون يعني عنده فلوس وكاين لا برودكسيون اللي كيقبض باغ اكزومبل مايسترو ميكس عادي البابيل شونتور كتشوف كتشوف كلمات كتشوف لو ستيل دو ميوزيك اللي خاص هذا وكتجمعهم كتمشيو للستوديو وتقادو بزاف د الحوايج دونك هادي صافي بارتي ديال لا برودكسيون دابا انت بروديكتور واش المصاريف كلهم عليك لا بور لانستون حنايا ما كنخدموا سا ديبون دو ديل اللي بيناتكم سا ديبون دو ديل اكزاكتومون دونك دابا كون تي بارل دو ماناجير ماناجير شنو هو لو رول ديالو لو رول ديالو لاكومبانيمون ديال لارتيست من الاول حتى الاخر فيها بزاف لاكومبانيمون يقدر يكون باغ اكزومبل كيما قلت لك كتشوف ليه الا كان بغى يخرج ان نوفو سينجل اولا كليب كتشوف ليه لارونجور اللي يقدر يجي معاه لو ستيل ديالو كتنصحو كتقول ليه لا هذا الستيل راه ما يجيش معك لا فوا ديالك ها شنو لو ستيل دو ميوزيك اللي خاص كتتفق معاه حتى في الكلمات ديالو الالحان الفيديو كليب كيفاش غي يتصور كدير ليه لا برومو من بعد كتخرج لو سينجل ولا الكليب كدير لي لا برومو راديو تي في لي جورنو دي انترفيو في مع لي جورناليست كتكلف ليه حتى بلي زاسبي جوريديك ادمنستراتيف بزاف د الحوايج بيان سور لاسبي جوريديك ماشي انا نقدر من شي حوايج ما نفهمهمش دونك كاين معنا واحد السيد اللي راه جو بونس راه كتعرفو سيف الضالي هو اللي كيتكلف لنا بتو سكي كونطرا الضالي في القانون هو الميدله ديالنا دونك اي حاجه كنتشاوروا معاه كيعطينا الحلول بالنسبه لي كونطرا اللي نقدروا نديروا مع لي فيستيفال او لا مع شي ارتيست ولا شي حاجه كب مزيان زوينه كتضرب كي كتاسك بابيل حاضر معنا مستر عادل غنمشيو نهضروا معاه بيان سور تعرفنا على مايسترو ميكس على مفيد دابا سي لو تور دو شونتور دو ليدر دو جروب بابيل بابيل اون جينيرال بابيل هو انت لا بابيل لو جروب لو جروب وي انا عادل
Babel, Adil Babel. Le chanteur d'Adil. Justement, donc ouais. Adil, Adil Babel, Mahbabik Medina FM, ça fait plaisir de vous avoir avec on se connaît depuis longtemps. Beaucoup ouais. de respect, alhamdoulilah, musicalement et même du côté personnel. Ça fait plaisir. Vainqueur de la génération Mawazine, je crois, 2011. 2011, donc Anjadar al-Sihkar, qui avait la version rock, quand rap, quand rock, un genre de boulevard, mais c'était la génération Mawazi, quand wear. Exactement. Quand ouais, ouais. Il y avait deux rendez-vous, il y avait le boulevard et il y avait génération Mawazi. Je comprends pas les Tchaïdas, peut-être qu'ils ont leurs raisons. C'est un manque dans le paysage artistique actuel parce que les jeunes n'ont pas de moelle. Mis à part le boulevard, ok, mais il y avait quand même la génération Mawazi, c'était bien. C'est super, la preuve, il y avait pas mal de groupes qui sont venus. Donc Babel, 2011 jusqu'au jour d'aujourd'hui, il y a l'album qui est sorti. Qu'est-ce qu'il y a ? Fink, qu'est-ce qu'il y a ? Est-ce que c'est voulu, pas voulu ? Non, c'était pas voulu en fait, parce que nous, comme vous savez, en 2012, on a fait avec Redouane. Le morceau était parfait. Nous avons fait le studio en 2013. Alors, 2013, quand on est dans le studio, on est en 2015, et après, on enregistrait la prise saute. Et après, c'était juste un problème technique, okay. En fait. Okay. On dit, okay. Problème technique, comme vous savez, qu'il y a le bureau de la génération de Mawazin, ça veut dire de la Maghreb Taqafat, qui est en plus, la génération Mawazin Mabqach. Exactement, exactement. Et la carrière personnelle, les vies personnelles de chacun du groupe aussi. On se dit, tu es Saïba, on trouve le groupe, parce qu'il faut prendre les sessions de batterie Bouhdo, les sessions de guitare Bouhda, la voix Bouhda, beaucoup de mix, beaucoup de travail. Et بعد القصه جات عندي بنتي طلع ليا اول مره جيت عندي الخدمه صافي بليزير اجي قربي اسمع قولي شي حاجه السلام عليكم كوكو صافي بليزير خاصك تقطعينا مع الناس تم دي كونسونتر تجي انت هكا كنتلف على كل شيء سا سي ما في سي لا غوند على 10 ans elle s'appelle Dina وعندها تيك توك ديالها سميتها دينا بن حميد ابونا وعندها في تيك توك راه تيعجبها داك الشيء ان توكا بغا غادي نغوا غوفيان الموتون دونك L'album devrait être sorti en 2020. Inch'Allah. Inch'Allah. Donc finalisé, mixé, masterisé. Finalisé, mixé, masterisé, etc. Il y aura Inch'Allah un clip vidéo, chez Haja. Ouantemina, Allah, il a qu'un chouette flouce. Ok. Il a qu'un chouette radia. Aïe, et bien je me fais. D'abord, l'album Mouajid a été payé, financé par Maroc Culture. Exactement. Ça fait le paiement de l'UDAS, Kouchi Becher, produit en main. Oui. Thomas, à vous de promouvoir le produit. Exactement. Ok. Ouais, espérons, Khouyan, je trouve aussi un même des subventions du ministère de la culture. Ou bien sûr, comme ça. D'abord, c'est ouvert à tous les artistes. À tous les artistes. Thomas, vous faites partie de Maroc Culture. D'abord, ça veut dire qu'on est ouvert à tous les styles musicaux. Et ouais, d'abord, c'est le travail du manager, Khouyan, là. ايوا غادي نشوفو ان شاء الله خدمي بيني يدك دابا كنهضر عليك الحاضر عينيك لا ان شاء الله غادي يكون شي حاجه زوينه ان شاء الله سي مفيد دابا tu as la chance d'avoir un produit un album c'est pas rien un album حيت دابا وقعت القصه ديال السينجل تاع ان برودوي دان غروب روك alors que le paysage rock في المغرب خاوي donc on peut dire que c'est le premier album rock digne de ce nom depuis Hobo Spirit entendez donc c'est une opportunité qui est là. Chnou est la stratégie parce que tu me chies. Ah, tu me chies single par single. Vous avez déposé normalement. Normalement, l'album qui m'a dit la dernière fois, mais le plus single par single. Ou goal, il y a par exemple un 5 titres. Là, il y a un qui l'album. L'album, j'ai fait un morceau. Fait 11 titres. 11 titres. C'est pas rien. Il y a un dirigeant. Ok, un dirigeant anglais, ok, un anglais. Yeah, salam. Kulchi est composé, kulchi la prise de son studio, la batterie, la guitare, la basse, le synthé, la voix, kulchi. Acoustique, kulchi, yeah, salam. Acoustique. Wow. Kulchi days bleeding. Wow. Ouais. Le mixage, le mastering aussi, finalisé, kulchi, ouais, donc, ouais, kulchi c'est une bombe. Ouais. Style rock 100%, rock alternatif. C'est du heavy. Du heavy metal. Du heavy metal. Ouais. Yeah, salam. Et en plus, ma Kain, c'est derrière les amis. Je vais dire que Guns N' Roses, Bon Jovi, ACDC, RG Lloyd, Fkar, etc. ACDC. This is hard as the rock. Yes, salam. No, Allah, the dream that I had. Not ACDC, in the base. Let's not ACDC. Hard as the rock.
ولا هذه اللي هاي وتي هاي نغني معاها يلا كاع ديرنا ومن بعد دينا سكوربيون تصورتي يا سلام يا سلام يا سلام The Wind of Change دينا راه يعطيها الدق تاعي باين عندي كاراوكي هنا ما واش كاراوكي نبين لهم الصوت ديالك بصح ديال التريني التريني ولا فيرسيون لايف ديال لو مورسو فيو فيل سو رايت ولا اللي بغيتي كاع المهم المهم نسمعوا الصوت ديالك لايف سور مدينه اف ام مدينه اف ام سي سا C'est de la bonne musique, c'est de la bon, du bon feeling, c'est de la famille, Dream Jmouin, collectif explosif, c'est une bonne chose. Je m'ai dit une bonne équipe avec tous les artistes qui sont là. Donc c'est pas facile, je vais te dire que tu as dit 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 que tu كتنسى بزاف د الحوايج ممكن لك ممكن لك تبقى حتى مع مع باغ اكزومبل في ستوديو مع مايسترو ميكس ممكن لك تبقى حتى الصباح والغد عندنا الخدمه 8 الصباح خصنا نكونوا في الخدمه دونك ما كاينش مشكل لا هو اللي خصنا نقولوا له حنا غدا عندكم الخدمه اه بيان سور جيتو جيتو زي فيام غير جيتو برومو راديو هنا تعرف انه كنبغيو الرباط كتبغيوني كتبغيو الموسيقى كنبغيوك انت بعدا بيان سور حاجه عاديه انا باش متبادل الله يعاونك كتقول سي في الراديو الله يبارك فيك ما كاينش مشكل قلت لك قبيله راه كلشي ما فيهاش العيش والله عندك الخير اخويا شنو كاين نقول نفضحك مرحبا نفضحك 05 35 41 16 ستاندار 0 35 35 40 11 12 ماتنو انا دو سيكونس ديكوفيرت عندنا جوج ديال المواهب جايين واحد جا من خنيفرة واحد من فاس كوم كوا نو نسوفغ تو الموند افيك كون بليزير مرحبا من بعد الدريت ديال الرشيديه جاتنا خنيفرة وجاتنا فاس وكنتسناو ناس اخرين من مدن اخرين مرحبا بكم انا حميد ايكو ميدو كلاي AKA ميدو كلاي جاينا avec le morceau ناري ناري صافا ميدو كلشي بخير الحمد لله بارك الله ميدو ولا اللي بغيتي ميدو كلاي اسم فني وحميد ايكو اسم ميدو كلاي مزيانه ياك ميدو كلاي ميدو كلاي اسم فني احسن بارك الله فيك شكرا بزاف وين نخ من خنيفره بارك الله فيك وشكرا على الاستضافه وكنشكر مدينه اف ام صراحه اللي عطاتنا هذه الفرصه باش نكون معكم اليوم ان شاء الله هذا خويا واجب وتنشكرك انت على الحضور وجيت باش نهضر على الجديد ديالي على المورسو فيديو كليب ان شاء الله مرحبا مرحبا وكنرحبوا بك مره اخرى وكنقولوا بالله عندك الصديق ديالك اللي ما قدش يكون معنا اليوم وي كنقدم له تحيه من هذا من وهذا رتيبك شروط سيد الحكم شروط ما كتبش يكون معنا اليوم عنده التزامات والبعد وبزاف ديال الحوايج ان شاء الله مره المهم ديديكاس ليه هو معنا بالعقل وبالقلب تو سويت ديكونس ديكوفيرت ديكوفيرت افيك اوتمان بن همي ميدو كلاي قابط لا جيتار ديالو واجد ومستعد المورسو هو ناري ناري وتفضل خذ راحتك شكرا هي جاية وتاني غدوز من قدامي غدير فيا شوفها غتخلي قلبي كيعاني كنشوفها كنقول غادي ننسى زين هذا اللي الفاقصة قدام عيني كل مرة وغادي يابستي الجاية بلبسة مون امور ديتي لعقلي وخليتيني انا ندور اجي شوفي من حالي ناري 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 واش دارت فيا ناري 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 وديك الجنية مامي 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 كيكيريس ديمي يا مامي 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 سنتي نو بويندو ديكير ناري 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 واش دارت فيا ناري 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 ديك الجنية مامي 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 كيكيريس ديمي يا مامي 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 سنتي نو بويندو ديكير بام بام pararai lai lai pa pa وانا كندير حتى ننساها وهي شغلة بالي غادي نقولها لباها وغادي تكون حلالي بزاف د الناس اللي طلبوها وانا يا ما على بالي غندي اللي قال لي راسي وغادي تكون ديالي مون امور
شديتي لعقلي خليتيني انا ندور اجي شوفي من حالي ناري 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 واش دارت فيا ناري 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 ديك الجنية مامي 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 كي كيريس ديمي يا مامي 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 سنتينو بويندو زيقي ناري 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 واش دارت فيا ناري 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 ديك الجنية مامي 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 كي كيريس ديمي مامي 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 Senti no puedo seguir. Hi, Mido Clay, représente Khnefra Hadr معana Neri Neri. واش درت فيك تخيتي؟ درت بزاف. تبارك الله عليك franchement bien. شفت الكليب شفت المورسو سمعته مي عجبني كثر هكا بالجيتار ما فيهاش. اش غنقول لك كان خاصو وقت بزاف باش يتخدم داك المرسو صراحه وما كناش معولين عليه خدمنا في الزربه ولكن الميلودي بانت لي كثر غنيتي مرتاح الجيتار واعره والله شحال واحد كيقولها لي هكا شحال واحد كيفضل يسمعوا بالجيتار الكليب كون درتيه في البحر شحال عويفيه وحلقه قميجه وفي الرميله وخدام بالجيتار يطلع سم احسن من داك الموفمون كاع اللي فيه وقع له هكا الشعير الحيحيه والسونات يا سلام نعاودوا على قلبك ان شاء الله سير الله راه شوف راه موراك واحد المنتج خطير راه ورا البرودكتور بانت له فيك فهمتي اليوم غادي لك كونترا علاش لا اليوم غادي لك كونترا ان شاء الله شرف ليا والله شرف ليا معاك عقد اليوم البيع والشراء نايض سمعي تما 10% بكير اجي لهنا وخذ لي زارتيست فابور لا بطوكا تبارك الله يخلي ميدو كاين شين يوتيوب كاين عندي لاشين يوتيوب ميدو كلاي وعندي يعني ديجا كنت مشارك في البرنامج ديال اورانج تالونت في 2017 اوكي وتختاريت من بين 30 موهبه في المغرب والحمد لله دزت البرايم الثاني ما شاء الله وكان وقع مشاكل وتقصيت كنشوفات واحد العمه ديالي جات على غفله الموت ديالها ما كتبش نكمل صافي يعني بحال انسحبت من الخير ماشي مشكل ما كتبش ولكن الحمد لله واخا هكاك كملت وكنكتب كنلحن كندير اعمال راسي باينه وكتقيس الجيتار مزيان فوالا حتى لا شونسون انا اللي كومبوزيت لانستري والحان ديالي كلمات ديالي شكرا لك شكرا بزاف معاك واحد كومبوزيتور خطير هو دي جي مايسترو ميكس راه بان له الريميكس بعدا فهمتيني راه ريميكسات في دماغه ياك هادشي اللي كاين ان شاء الله علاش لا انا ما كانش نسمع فين عادل بابيل اجي اخويا اش بان لك في لافوا ديال ميدو اجي حدايا قولنا اش بان لك واش غنقول لك لا عطيني دابا انت اللجنه التحكيم بغيتي شي حاجه زعما تكنيك كيجاك الاستاذ لا هو الكاريزما مزيان الصوت مزيان عمدي ولكن خصو يتقبل مني الهضره اللي غنقول ليه ماشي غير الكوتي تكنيك انت ما كتحسش غير الكوتي تكنيك كتخدم على لا ريسبيراسيون ديالك ابدومينال فهمتي برون دي كور ولا شوف دي كور سور يوتيوب داكشي غير باش تكون او موان الا درتي ان لايف طويل انا ما يمشيش لك الصوت ديالك عندك صح شكرا هذا هو السول حيت راه ماشي غير نجا راه كاين بزاف ديال لي شوندور في المغرب ما يعرفش ريسبيري فهمتي وهادي سي دي تكنيك اللي خاصهم يكونوا عند اي ارتست شونتور وانت غتكون جالس معنا وتشوف لا انسبيراسيون كي دايرهم دابا شويه حيت حتى هو غيدوز لايف تاعو ان شاء الله ضروري نشوفوا كل شيء معنا اي بي لك الخويا عمرو الزنقراس كي ديال لا تكنيك هو لا كيما قال شوف ابخي ميدو كلاي جينا من رشيديه من الخنيفرة اليوم عندنا سيمو فنيش جينا من مدينه فاس سيمو الى 15 ans وحاضر avec tout son talent son sourire l'énergie ديالو مرحبا بك سيمو مزيان لا الحمد لله كلشي بخير ميرسي شوي عليك خطاتكش ماشي ما تستريساش راك ماشي جاي تدوز امتحان جاي تبارطاجي معنا ان تي مومون دو بونور موسيقى نضحكوا نشطوا بيناتنا وسورتو تبين الموهبه ديالك انت تبارك الله بتايق في القدرات الصوتيه ديالك جيتي حنا فرحانين نستضفوك دابا شوف بحال خوتك غير تسمعك المغرب كله صافي غير المغرب كود بريسيون في الاخر مرحبا دونك واجد كلشي بخير مايسترو وشو الفير بلاي انت ميدو كلاي جاي يغني وتوا جاي باش يبين الموهبه ديالو وعنده لا جيتار بين يديه ولكن انت اكسبيريونس طويله شويه اورنج تالنت كذا المهم المساعده كاينه وكيشوف فيك ماناجر برودكتور كيشوف فيك ان ارتست بروفيسيونيل ان دي جي بروفيسيونيل وغير المغرب كله كيسمع لك خير تبارك الله صلات على النبي عليك تفضل شكرا
ويخليك ليلي يا غزالي ونطير معاك في العلالي ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح ويخليك ليلي يا غزالي ونطير معاك في العلالي ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح وانا وانا وملاقنا عجبني في هرزنا طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا وانا وانا وملاقنا عجبني في هرزنا طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا ويخليك ليلي يا غزالي ونطير معاك في العلالي ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح ويخليك ليلي يا غزالي ونطير معاك في العلالي ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا يستاهل كل الهدايا اللي في الكون افهمني حاسس بيا عرفني طايق بيا ولا غضبتي خف عليا وبلومش طول وانا وانا وملاقنا عجبني في هرزنا طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا وانا وانا وملاقنا عجبني في هرزنا طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا ويخليك ليلي يا غزالي ونطير معاك في العلالي ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح ويخليك ليلي يا غزالي ونطير معاك في العلالي ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح يا سلام سيمو فنيش 15 ans de Fès مرحبا بك اخويا صافي بليزير و تايم بيل فوا فيك شي زوين يا سلام سا غليس بخير كنت شي مستريسي لا بزاف يمكن لك تنفس دابا انا تروكيل Ça c'est normal, le stress c'est normal et c'est du bon stress. Moi en tout cas, je l'ai dit. Je veux que le Hanid Simana et que ça te fait plaisir. Je suis marié une carrière dans le champ ou là c'est juste une passion. C'est juste une passion ou ça a un vrai truc. C'est un adage en chiste. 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 Ya salam. دونك اش غنيتو غير هكا جاني غير في الاول كنت سجلت هكا كوفر باغازار نتاع راني خليتها لك امانه وابري منين هادو صافي تما كنغني شويه هكا وليت كندير بين هكا خلطت بين شويه خلطت بين سي بيان سي نورمال باسكو كل وقت وقتو دابا مزيان طراب مزيان ام كلثوم مزيان انك يعني تكون قبط لي باز مي تمشي مع ديك الجينيراسيون اللي موالمك واللي غادا معاك في ميماج سي تري بيان اوسي اللي عجبني انه لا سيمين ديرنيير جيتي ان تي بو روتار ولكن جيتي مع الوالد ديالك والاخت ديالك هاد السيمانه جات معاك الوالده والاخت ديالك ولكن كاين واحد المسانده عائليه زوينه دونك شي عجبني بزاف انا زعما سي امبورطون لا فامي تري امبورطون الله يخلي لكم موالين الدار الوالده خالتي السلام عليكم الله يحفظك خالتي اختي شنو خالتي وهي انا خالتي راسي بس قلت مع دريد 15 عام جميل حال اون توكا مرحبا بك سافي بليزير اون ان ابيل او 05 35 40 11 12 05 35 40 11 12 الو السلام عليكم وي بونسوار بونسوار لالا كلشي بخير صافا الحمد لله فور ميرسي فو ميم صافا سوبر بيان سي فو بوفي فو بريزونتي سو سري كول الوغ سي سمية دو محمدية سمية شخبارك الحمد لله تو ميرسي بارك الله فيك تفضلي خذي راحتك لي زارتيست سون اون لايف ايتيكوت خذي راحتك alors moi en fait j'ai appelé c'est juste pour rendre un petit hommage aux trois personnes qui sont sur le plateau alors moi qui se moque ouais merci alors pour DJ Maestro je n'ai pas l'occasion de le connaître personnellement mais professionnellement c'est je trouve super ce qu'il fait merci ça d'une part mon fils de je crois qu'il n'y a pas assez de mots pour le décrire. C'est quelqu'un de très humain, de très ouvert. Et c'est magnifique ce qu'il fait pour les artistes. Par contre, je dirais un peu plus de Adil Babel. Ah. Oui. non, mais...
Non, non, il n'y a pas de quoi rire, mais c'est la réalité. Ok. Il y a très peu de personnes qui le connaissent. Exactement, c'est quelqu'un de très discret en même temps. Voilà, il est très discret, il est très modeste. Il a beaucoup de qualités. Et c'est quelqu'un, je dirais que la qualité qu'il a en fait, c'est de vivre sa passion. Et ça, je trouve ça formidable. Parce qu'il l'a dit tout à l'heure, il ne vit pas de sa passion, mais il vit sa passion. Et ça, il faut encourager tous les artistes. Parce que plus on a de choses à donner aux autres, plus on est riche. Je suis d'accord avec vous. Voilà, alors c'est... Merci pour ce témoignage. Je voulais leur faire un petit coucou et voilà. L'Alertec, c'est vraiment gentil, Soumaya. Merci beaucoup. Merci, merci beaucoup. Merci pour ces mots. Merci à vous. Merci. Ça encourage l'Alertec. Merci beaucoup. Nazim Mohamed Yeslim Aliyom Kamlin. Pour nous appeler, c'est 05 35 40 11 12 05 35 40 11 12. Là, on vous a promis du lourd. On vous a promis quelque chose qui claque. On vous a promis Adil Babel en live. Chose promis, chose due. Et il va nous chanter du ACDC. Adil Wajd. Marhaba. Ready? Ready. Anytime. Anytime. C'est quoi que tu vas nous chanter, quoi? Highway to Hell, de la CDC. C'est pas un morceau facile, après. Oui. C'est pas. Surtout, j'ai Mohamed Yakel Bird, il n'a pas de sac. Alors, espérons d'être. À la hauteur. Là, la hauteur, tu es déjà à la hauteur, ta voix est quasi présente et omniprésente. Oui, Adil, fais-nous plaisir, t'fadl. Marhaba. Ah!
Ladies and gentlemen, Adil Babel live on direct sur Medina FM, ACDC et Bini ou Bin Koum. Je vous ai dit que c'est un marocain. Et c'est un marocain. Exactement, c'est un marocain. Il y a des morceaux de marocain qui sont dérigés sur l'album. Inch'Allah. Yes, salam. L'album il sort quand? Il y a une date? Le premier single, on va dire. On a sorti celui-là, en fait, la version rock. On va dire que c'est la promo. La promo. On arrive. Et Inch'Allah, le prochain radicon. Un morceau qui s'appelle Maqdar, 100% d'origine. Yes, salam, yes, salam. Ouais. On va dire peut-être en janvier, pour marquer l'année 2020. Ça peut être, on verra. Inch'Allah. Mais prochainement, Inch'Allah. Mais avant ça, il y aura une autre collaboration avec un rocker italien, Inch'Allah. Yes, on va faire une collaboration italien d'origine. Bien, exporter un petit peu le rock marocain, c'est bien ça. Pourquoi pas? Il le faut. Et on est Zouchouen Michel, je suis un rocker marocain. Le rock marocain, c'est bien. Amin. Le groupe Babel, toujours, Ouah. Il est toujours fidèle, toujours fidèle au rendez-vous. Yes, Salam, ça fait plaisir. Et puis, magnifique voix et Inch'Allah, un maximum de succès, Inch'Allah. Lik au DJ Maestro Mix qu'on va entendre de plus en plus, je pense, en collaboration avec plusieurs artistes. Il y a une collaboration. J'ai un track avec un Suédois, Daniel Gubrick, avec un G. Yes, Salam. C'est moi-même que ça va être un truc trap, un trap rap à la suédoise. Yes, Salam. Yeah, ouais. Avec une touche. Une touche, normal, normal. La balle, c'est Maghrebi, Akeina, toujours. Donc, félicitations, Boîtier et Sangoul. Ça fait plaisir, ça fait plaisir. Moufid, quels sont les prochains rendez-vous, les prochains projets, comment ça se passe? Kain, j'ai dit, Krep, c'est Hamid Bouchnak. Yes, Salam. Nouveau single, mais un clip. Il est en tournage à Oujda. Okay. Donc, il y a le mois prochain, gars, maximum. Il a accepté. Soufiane Nhas aussi. Soufiane Nhas. Il est en studio. Inch'Allah, tu vois qu'il y a un prochain single. La production de Hamid Bouchnak. Et aussi, Maestro. C'est avec le Khdma, chérie. Parce que là, entre Babel qui sort un nouveau single et un album, Maestro Mix avec sa collaboration, Hamid Bouchnak et Soufiane Nhas, Jadid Khares. Donc, Moujdil, le Kurdas, Moujdil. Donc, vraiment, tu as des gens de dire. Alhamdulillah. Mahal ou Inch'Allah Rahim Bekhir à l'akhir. Reste juste la question de l'exposition médiatique et surtout les festivals, Inch'Allah. Mm-hmm. Parce que d'abord, Moufid Sbaï, c'est une écurie avec plusieurs artistes. Ouais, ouais. Les artistes sont meilleurs de compte la présence scénique et médiatique. Bien sûr, normalement, c'est le cas. Et ça je pense que c'est le plus gros du travail. Là. Exactement. Mais quand tu as un problème, les contacts. Les festivals. Ok, femme. Yani les contacts directs. Allah, d'abord, les contacts directs. Les contacts, bhala baz m'andou Louise. Qani ele, m'tin, ma gsek, ma tqbtach. Ma tqbtach, ou ma t'afsh shkoun li mkelf, shkoun wa directeur artistique, ou m'amna t'adar, ou m'amna t'fahem. Alors que, bhala d'abord, si on prend l'exemple de l'Europe, qui est une liste de festivals. Une liste de festivals, avec le numéro de téléphone, la direction artistique, c'est l'homme le projet Kamel, le pressbook et tout. Oui, j'ai beaucoup par email. Bien sûr, soit on accepte, soit on n'accepte pas, merci pour l'année prochaine, on est déjà en train de faire du booking. Mais là c'est un peu par exemple. Et c'est un peu flou, c'est un peu flou, moi, domaine. J'espère que nous étions parce que là, franchement, c'est un peu bizarre. Ouais. Bizarre le humour. J'espère que les festivals, parce que un festival, mais quand je suis à les styles, on m'a rigolé en direct. C'est normal, c'est normal. On préfère d'avoir un festival hip-hop, dance, etc. DJing, rock, country, je sais pas quoi. Il est parti à Alka, tu n'as rien le festival. Alors que le groupe Babel, il te l'a fait festival Kamil. Alas, vous représentez la musique marocaine. Yani, on a pas mal de festivals. Donc il y a un circuit qui n'est pas négligeable. ولا يسخر الامور دابا بقات غير المناجير سودا خدمتو بالعربيه تاع العرب شي اللي خصك الخدمه كنديرو الخدمه تاع الدار خاص خاص هادوك لا ما كنهضرش عليك دابا انت في النار
top. En tout cas, je vous souhaite que du succès. Merci d'être venu. Malheureusement, le temps qui nous a parti touche à sa fin. Les gars, ça va bien. Merci infiniment pour vos messages, vos emails. Brito, un artiste. C'est un message. www.medinafm.mo, faire l'impossible pour l'avoir et surtout vous faire plaisir. N'oubliez pas qu'on est là chaque semaine, chaque jeudi à 18h30 jusqu'à 20h. Je laisse le mot de la fin aux artistes et tchallah le wedding la semaine prochaine, inchallah. C'est un plaisir. كتقول لنا طراي كي ميريت فريمون دو تيكسبوز كنعزلوا لا دات لي بغينا كتقول لنا مرحبا ما كاينش المشكل هذا زعما اخويا جو فوا الطراي كي فيه فهمتيني انا متبع كنشوف ماشي غير نتوما كاع لي زارتيست اللي كنعرف ولا كاع لي نيو كومر ولا كنتبع كنشوف جو في الطراي كو كتشجعنا اون ميم طون كتشجعنا جو في الطراي كو ديريكتور ارتستيك دي فيستيفال دوفري فير فهمتيني هذا هو الخدمه لا بروسبكسيون خصهم يقلبوا يكونوا دائما سا سابيل لا بروسبكسيون ارتستيك يمشيو لي جورنو يشوف شوف لو طون باش لي زارتيست هما اللي يخدموا ايه باش تكون ديريكتور دو فيستيفال ما كتعرفش حتى لو جاك ما كتعرفش الغاك ما كتعرفش هادي اكو سا سير دابا حنا اللي شرفنا خصنا نكونوا ديريكتور دابا فيستيفال خليونا في حتى انا شي دي ما نديريجيوش على شي فيستيفال زعما انا ان شاء الله جاي فطر انا كنت ديريكتور ارتستيك ديال الفيستيفال فيزالا محمديه في الدوره الرابعه ديالو وكان توب اوكي سوف كو راك عارف مالوغوزمون فاش كتكون الجماعات ولا داكشي كيتكلفوا بهادشي راه الغلب الله يا بعد ما تكون الاكراهات هادشي اللي كاين كتكون الاكراهات وما تنقدروش كانوا دي بروجي زوينين كاع في المغرب كامل كتلقى دي جمعيات كيخدموا مزيان وعندهم فهمتي وكيعاونوا الشباب وداكشي ولكن مالوغوزمون خصنا نحيدوا من هاد القوقعه ان شاء الله احمد شويه ديال الدعم شويه ديال الخدمه دونك ان توكا ميرسي ديت فوني مايسترو ميكس ميرسي بور تا بريزونس سيدي عثمان تبارك الله عليك الكونسيبت ديال ليميسيون انا شوي فان حماقيت عليه والله صراحه الله tu te sens c'est convivial c'est amical on est autour d'une table de café alhamdoulillah لا بخير تكوي سد داتاي الضحك وهذا فهمتيني عاد الكرعين من بعد ان شاء الله كاين اللي ما عجبش عليه اليدام تيقلدش عليه en tout cas merci babel merci tout le groupe babel tu représentes donc c'est le groupe babel donc عادي le groupe babel merci وسلم على الدراري كاملين bon courage مفيد سبعي bon courage pour le travail que tu fais continue à pousser les artistes maestro mix merci d'être venu et on attend le jadid نتوما تهلاو في الوالدين je remercie حمزة à tout ce qui est audiovisuel avec notre charmant stagiaire Ali Arrazali pour la prod et la gestion tout la gestion globale de Makram Tezi il faut le dire Makram Tezi Tawfiq Rabbani restez sur nos appels et puis Medina FM pour l'opportunité et puis salam al-Waladin